Keka, at ika naman malugud ming patulunan, San Juan Bautista, tanggapan mu kami lalam ning pamanampun mu, at ipagkalam mu kekaming lugud mung alang kupas, ban agamit mi iting panaun king pamanyuyu at pamiparangal king Dios a Ginu tamu. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng grasya king pamamilatan ning kaluguran ming patulunan San Juan Bautista, king kapamilatan na pikalub me ing kekang Santa Iglesia, karing mumuna nang regalu ning lugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nobena king kasiam aldo nang agpang kang San Mateo, ing pangamartir nang San Juan Bautista para kang Kristo. Ing amanung martir buri nang sabian ing pamipatutu, meyakit king banal nang bie Juan, ing pangapatutu na king lugud ning Dios king tau. Meyakit mu naman ing pamagdau nang bie nang Juan para kang Kristo, inyang metabtab ya ing batal na. Pibatan nang Juan ing kasakitan ning ilang uling kaluguran ne ing Dios. Panalangin. O kaluguran ming patulunan at martir San Juan Bautista, ipamasala mu kekami ing ikami man sukat keng magpatutu king tinggap ming kasalpantayanan king binyag, magobra ke sanang masalese at mitmung tula king obrang miyatas kekami. Makasadya kami naman sanang idaun ing bie, pamaglingap at pamananggap karing mililele ming kapatad. Amen. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O banal nang propeta at martir ning Dios, ipanalangin mu kami at king kapilan man. Amen. Amen. Kagalayan kang San Juan Bautista. Malam ming patulunan Juan kang pemalagyuan. Inula ning Isaias a propeta, dalan ning Ginu isadya mu, ban iting Kordero magkarinan ya king tau. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Metung kang kalam karing pengari mung banal, ketula da panyatang mu, busal da tubud kang makauna king Korderong maula. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. King ilang a tuknangan mu, simpling bie ing imbut mu, durun ampong pulut panilan, ilang kekang pamangan, imalan mu megawa king buak a kamelyu, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Uliran kang propeta, tubud ning Dios banua, kababan at kabanalan king bie, mayayakit kalagman karing sandalyas na, e ka karapat-dapat, sukat yang mitas, ika ing mibaba. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Herodes, maliligalig ya karing amanu mung mayupaya, marok nang depat, e mu katulan. Herodias a pakiabayan na, mikasbu ya keka, pepatabtab na ing buntuk mu, milulan king bendihadu. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Tune ka pin banal, o Juan ming patulunan, kekaming debotos mu, ika ing pialimbawanan. Ituru mu kekami bie mung uliran, ban keta ikami man king banua magkarinan. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Tune dalan pepakilala mu, Kristo tune Kordero yang tukian, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Ikaming kekang anak, parati kang mantabe, karing panalangin mi, saupan mu kami, ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na. Ing sumuyung mitmung tula, ilele ing sariling nasa. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. O maligayang Juan, karing pengari mu, metung kang kalam, Zacarias ilang Isabel, king Dios ikang pekiduang, inya naman pengari mu king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Zacarias king keyalan nang kasalpantayanan, mepipia, e bitasang mekapanyabi. Iting sasardoteng tune lagyu mu, sinulat na, Juan yang mekilala. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Ipanalangin mu kami, O San Juan Bautista. Ba kaming sukat makinabang king pengaku nang Ginu tamung Jesucristo. Pamupus a panalangin. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king ing Anak mung pakamalan, tanggapan ne ning grasya iting binyag a kekeng tinggap, ban milub kami king kekang kayarian. Ipanigapu ku pu keka king balikdan na ku ning kayapan mu, at tanggapan ing lugud ning pamalsinta at pamangilala keya, ban ikami man maging tubud mu kami, antimong propeta, layun apanaligan mi ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe taya pu king kekatang panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Lito and Mercy David, Kens, Kay, Yanalia, Yuenya, Kevin, Pam, Ryan, Kurt, Kanoha, Bernard, Briliana, Panting Vitug, Narding and Teresing Bautista, Randy Bautista, Aris and Tess Osorio, Hilda and Matthew, Claire Bautista, Topher and Len Bautista, Rosalyn and Jerry Navarro, Edward and Jack Bautista, Jose Bautista, Jonathan and Beverly Bautista, Mercy and Joy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Menaves, Bobet and Lenny Cruz, Aurea, Tess, Boy, Sila, Resi, Maria, Rolly, Lenny, Jose, Puring, Juanito, Almario Sikat family, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Frederick and Jeng Castro, Aiza Suarez, Lourdes Ocampo, Froilan Domingo, Francisco Jr., Aurora Domingo, Christina, Kenneth, Crisalin, Rosalie, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Froilan, Mary Jane, Zach, Fritz Roz, Tina, Juana, Migo, Mia, Prolan, Jeremy, Daisy, Calvin, Gabby, Cassie, JM, Claire, Jose Ocampo, Cynthia and Diosdado Masangkay, Ernesto Mendoza, Cortez Mendoza family, Ricardo Cortez, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Madrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Victor and Benzi David, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplandor, Joey and Nerio Tantenco, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Adolfo Garcia, Percy, Richard and Paulo Giao, Minnie and Alain Laquindanum, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Carmelita Licup, Chit Angeles, Conrado Navarro, Mark Kayanan, Mickey and Kay Bautista, Bubu and Concon Sikat, Pot and Ivy Kayanan, Alan and Yeyeng Wong, Tess and Jonel Nulud, Roy and Rona Angeles, Conrado Santiago, Henry Santiago, Teodoro Lapira, Malyari Lopez family, Roy and Ariette Lopez, Marvin and Laarni Dizon, Ariel and Lolet Malyari, Lorna, Rodney and Ryan Lopez, Lance and Riom Dizon, Eli and Lucila Flores, Faustino and Elba Kayanan, Giao Sazon family, Willie and Tess Poyaon, Christine Joy Poyaon, Sherry Bailey, Lou and Jimmy David, June Tolentino, Orling Fajardo, Michelle, Nino, Eliam Bryant Esguerra, Honorata and Michael Sazon, Rod and Ria Cuenco, Weng Maglalang, Pilarzita Donora, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Wilma and Eduardo Castro, Meli Castro, Melvin and Queenie Viray, Teresita and Sherwin Kiambao, Gerald and Mariel Salonga, Arian Clyde and Aiden Clarence Salonga, Ariel and Daisy. Aaron de los Reyes, Sunny and Rima Mercin, Ocampo family, Charlie Giao, Nagit family, Jun Carlo and Irene Huesco, Santiago family, Prima David, Francis Romero, Ariel and Lolita Chia, Ashley Chia, John and Frances Mercado, Yolanda Soriano, Chia family, June and Lani Soriano, Ramil and Christy Reyes, Juliet Sigua, Lisa Mariano, Connie Serrano, Merly Arcilia. Para king makapasubling kayadwanan di Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Bert and Dit Hinco, Pilar Ocampo, John Alfred, April, Alfredo Kayanan Jr., Mary Joy Punsalan, Rain Jasper Bisda, Rita Angela Castro, Jonel, Deng, Bobet, Mayet, Nelia, Deng, Ramil, Bubuy, Roy, Ruth, and Leo Manlutak, Jay and Tay Ocampo, Crystal Jane Sazon, Jose Marie David, June Saint Paul, Patrick Pasion, Leo and Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francine Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu, and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yung, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Erickson, Eliezer, and Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Marilyn Hinco, Mark Jenner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apemuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Yuna Claire Joseco, Richard Nice Campos, Yeng and Let, Rosie Yumul, Ariel Flores, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Clarice Serrano, Lara Joyce Maglalang, Lazaro family, Marcy Sofia Sharon, Remedios, Asuncion, Manilyn, Michael, Russell, Kember, Eddie, Josephine, Cora, Franzing, Jessie, and Cathy, Jade, Charm, Junjun, and MJ, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Juan Paulo and Carlo Dominic Sanchez, Jaysa Drenz Tayag, Connie Garcia, Clarice, Romeo, Clarita, Serrano, Junjun Giao, Sel Gosioco, Yuna Claire Joseco, Juan Francis Joseco, Jerry, Helen, David, Berting, Lopez, Flora Tambalo. Para king malagwang kapaldanan di Arsenia Hinco, Josie Hinco, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo, John John and Jaime David, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantenco, Victor and Bensi David, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Sitang Santiago, Marcelino Lagman, Rosario Dairit, Marcelina Layug, Wilfredo Basilio, Salud Calma, Froilan Domingo, Jeffrey, Rosel, Vince and Chelsea de Jesus, Romeo Jordan Alonso, Romeo and Nenita Cruz, Catherine Sebastian, Roger Marites, Margarita, Jobel Aras, Ashley, Isabel Sebastian, Aline and Francis Lasco, Francisco Cauleng, Cristel Albero, Lilia Caneco, Dolorosa Garcia, Arbeta and Laika Manlutak, Cindy Pineda, Jaycia Drens Tayag, Flora Tambalo, Ines Yuson, Antonia Kayanan, Christopher Capili, Eduardo Nakfil, Brigida Lansang, Jaycia Drens Tayag, Francisco Kayanan, Richard Paulo and Percy Giao, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstain, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus and Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Annette Laquindanum, Edgy Carl Payumo, Frederick Giao, Jaylin Giao, Alma Cristina Ines, Luis Gabriel and Miguel Gomez, Joyce Sunglao, Mary Francesca, Rafaela Cardino, Frederick and Jaylin Giao, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Mercedes Pangilinan, Joe and Beth Serrano, John David, Alma Cristina Ines, Luis Gabriel and Miguel Gomez, Nelson Lansangan, Venus Cruz, Wency Giron, Roel Maglalang, Irene Vitug, JR Kayanan, Corinne Tayag, Lacap family, Eleanor Lacap, Rodel Lacap, Edith Ferrer, Victor Coronel, Andrew Roque, Lori San Antonio, Winnie Rose Manangkil, Edilberto Gosioco, Rowena and Al Mercado, Cyrene Kayanan, JR Kayanan, Jeric Kayanan, Jomer Vitug, Bituin family, Eduardo David, Efren Santiago, Alberto Layug, Albert Angelo Layug, Irene Vitug. Para king kapayapan ding kaladua da di Elfleda, Paulina, Flora, Feliciana, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo Senior, Adelaida, Feliciana, Arsenio, Maria, Benedicto, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Irene, Cecilio, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Ernesto, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Annie, John King, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Milagros, Catalina, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, Ernesto, Alfonso, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Teresita, Alfredo Senior, Francisco, Antonio, Roberto, Ising, Nicole, Julian, Gilbert, Oscar, Jerry, Carol, Lito, Lina, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Eleo, Helen, Carlos, Reli, Emerson, Pedro, Jerome, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Raquel, Conrado, Modesta, Erlinda, Feliciano Junior, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Dominador, Fulgencio, Catalina, Fortunato, Faustino, Maximo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Prasing, Adoracion, Pedro, Edgar, Claire, Franz, Clarita, Prudencio, Rosa, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Estrella, Arsenia, Jose Senior, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Maria, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Erlinda Enriquez, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marilyn, Atanasia, Marlin, Oscar Senior, Oscar Junior, Miguela, Christian, Julieta, Leonita, Bernardo, Teresita, Ricardo, Maca, Taling, Celing, Alex, Felix, Arsenia Denaga, Agustin, Leonora, Jose, Crescencia, Rufina, Carlos, Emmanuel, Paulina, Julia, Sebastian, Dolores, Marcelino, Leonor Rodriguez, Crispin, Maria Paz, Emeterio, Elijah, Antonio, Zamora, Hanby, Brian, Dante, Felisa Cruz, Felicissimo, Benjamin, Dennis, Lorenzo, Edna, Carolina, Maria, Policarpio, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Melinda, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Sabina Ocampo, Lamberto, Laurentino, Arcelia, Felix, Visitacion, Rey, Nelson, Conrado, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Conrado, Milagros, Guillermo, Maria, Herminia, Juanito, Remedios, Vivencio, Trinidad, Vivencio, Salvador, Domingo, Victor, Crescente, Bautista, Felicidad, Rufo, Juana, Marieta, Jacinto Junior, Alejandro, Nenita, Chantel, Regina, Pay, Angelica, Emilio, Roel, Adelaida, Felicissimo Senior, Vicente, Estrelita, Jesus, Lourdes, Ramon, Gerald, Rosalina, Andres, Lino, Nenita, Paz, Leandro, Barbara, Esteban, and Consolacion Lopez, Francisco, Rita, Jocelyn, Marvin, Miguel, Adriana, Luis, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Violi, Angel Senior, Aster, Joey, Jessica, Andy, Dino, Miles, Josephine, Ruping, Olga, Ellen, Flor, Pepito, Romel, Tisoy, Carlos, Purita, Juanito, Romeo Senior, Iluminada, Modesto, Agnes, Milagros, Jovita, Bonifacio, Sixto, Maria, Gil, Romeo, Calma Senior, Antonio, Remedios, Alejandro, Clara, Carlos, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, patuloy tang taimtim talagang manalangin king Ginu, saupan na katamu sana kaniting pandemya. Iligtas na la ring kekatamung masakit, at ingatan na katamu, lalung-lalu na ring makatua tamu, ampo ring kayanakan kekatamu. Manalangin ta king Dios na sana iligtas na katamu kaniting coronavirus. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, anyaduan ing kayang pakalulu at kapatawaran karing dakal tang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a mayupaya, ibuklat mu ring pusu mi karing kekang amanu, ban tagkilan da kami king kabubusalan da ring pusu mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate at kekayu yang at abandi ing labuad na pagkalub na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring kekayung pipumpunan. E yu la daragdagan ni babawasan deti, pamintuan yu la sana reting kautusan ning Ginu, kekayung Dios, at sabian ku kekayu, pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, bang akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at pamanalastas. Potang damdaman da na la reting kautusan, sabian da, tune biasa yang iting maragul a bansa at ating pamanalastas. Ninu mung Dios na ning isanu mang maragul a bansa ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu keya? Bukud mu ing Ginu kekatamung Dios. At isanung maragul a bansa ing ating kautusan at tuntunan a mitmung katuliran, subalit ring binggitan ku ngeni kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. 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 Ya itang taung alang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapaniran. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios, e na la katulan. Dapot ketang king Dios mamintu at tatakut, iyang keyang gagalang. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. Itang e mamatubu king kualtang keyang peparam, at e asul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mibie-bie, makanyan matatag ya, at e maugun kapilan man. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. Taung makatuliran, pia king kekang arapan. Taung Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ing sablang mayap at ing sablang ganap a kalam, daratang kekatamu manibat banua. Babaldug na kekatamu ning Ibpa a panibatan ning sablang sala. E ya biasang mamaliwa niyaninu naman ning paniwala a layu keya. King sarili nang kaburianan, beyit na katamu king kapamilatan na ning amanu ning katutuan. Ban itamu ring maging pekamumunan diling bunga ning sablang keyang lelangan. Tanggapan yu king mitmung kababan lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu, a makapagligtas kekayu. E yu lilinlangan ing sarili yu, nune maging talatupad kayu king amanu na ning Dios, at e mu bukud talapakiramdam. King arapan na ning Dios a Ibpa tamu, ing tune at dalise reliyun a pin ini. Saupan na la ring ulila at ding mebalu king karelang kalipitan, at ingatan ing sarili ban e medungisan king dewa na ning yatung iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ibpa beit na katamu king kapamilatan ning amanu ning katutuan, ban itamu ring maging pekamumunang diling bunga ning keyang lelangan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de i Jesus ding Pariseo ampon ding mapilan a eskriba a menibatan Jerusalem. Apansinan da king mapilan karing kayang alagad, mamangan lang e menos gamat. Ing buri nang sabian niti, e la manos gamat, antimo ing pamanos a tuturu da ring Pariseo. Uling tutukian da ring Pariseo ing antimurin ding keraklan karing Judio, ing turu a tinggap da karing karelang pipumpunan, e la mangan anggang e la mekapanos gamat anggang siku, at e ra naman apangan ing nanuman mesali king palengke nung e ra pa mu inos iti. At dakal pang aliwang tuntunan a tinggap da, alimbawa ing makatud a pamanos karing tasa, kuran, kalderung tansu, at pagkeran. Uli na niti, kitang da kang Jesus ding Pariseo ampon ding eskriba, "Bakit sasalangsangan da ring alagad mu ing turu da ring kekatamung pipumpunan? Mamangan lang e menos gamat." Nganang mekibat Jesus karela, "Tinud ing ula nang Isaiah tungkul kekayu, magbanal-banalan kayu antimo ing sinabi na, 'Ding taung deti,' ngana ning Dios, 'parangalan da ku karing labi ra, dapot marayu la kaku ding pusu ra. Alang kabaldugan ing kekayung pamanyamba, uling ing kautusan a gawang tau, tuturu da la antimo waring deti ibat la king Dios. At sinabi nang Jesus, "Lilele yu ing kautusan ning Dios at tutuparan yu ing kautusan da ring tau." Inaus na lang pepasibayung Jesus ding dakal a tau at ngana karela, "Ikayu ngan, makiramdam kayu kanaku at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk na ning tau ing makarinat kaya, nune itang lulwal king asbuk na. Uling keta manibatan king pusu na, karin magmula ing marok a kaisipan, at yang mitutula kaya ban dapat ya karing bage marawak, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat king miyayaliwang bage e matulid, ing pamamirayit, ing manawang, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, ing kamangmangan, ing sablang karokan at iti manibatan king pusu na ning tau, at iya ing makarinat kaya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At patuloy ta pung manalangin. Ing sinalubung balita kanaku nandin, atin na naman mete San Juan ne pu, uli na ning COVID. At ing asawa na, grabe ya. Angga pu ngeni, teng pagmisa kung mete, normal pu, apat ing aldo. Normal ya pu ita. Aldo-aldo ita. So, makalunus pu, makatakut, patuloy ta pung manalangin na sana mayari ne iting pandemya at patuloy ta pu sanang mimingat. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Marco, chapter 7, verses 1 to 23. Anya pung atyu ke seminaryo, tiru na keni itang metung pari, makananu mag-Zen meditation. Makananung tahimik manalangin, kalupa da ring Buddhist, o ring Taoist, o ring paralan nang Confucius. So, lukluk kong tahimik, ngana, piyabe yu ring gamat yung makanyan, palad yu ring palad yu. Okay? Tuki kayu, nung bisa kong tuki. Kaybat sabian yu mu, "Aum. Aum. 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 Aum." Ita, makanita la kanung manalangin, mag-meditate deng Zen meditation ngara. Kaybat dininan ne pung lyrics, makanini ita yana. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, one, two, three. Clean little hands are good to see. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, rening Pariseo, inatu do reng alagad na ning Ginu, uling e la kanu manos gamat. Mimua ya ing Ginu, ikayu ne ngana, e na ko mi-graduate. Malapit ko king labi king Dios, deng pusu yu naman marayu la king Ginu. Nanu pung buri nang sabian? Anya pung malati kami, mangalati keng anak, walu ke pung mikakapatad, abanggit ku na ata ita. Metung batas nang tatang ku, potang datang kaming bat mialung kilwal, manos kong gamat. Uling pung manuling la reng daliri mi kanita, mamialung ke keng gabun e. Mangasakab ka, ay, reng suluk da ring daliri makain. E ko mamarap king grasya na ning Apung Ginung marinat gamat, manos ko gamat. Ing gawa na kanitang koya ku, wa sana i gamat i atsi ku, i atsi ku, wa sana i gamat i wali na, i wali ku, wa sana ku gamat, i aku, wa sana ku i gamat tang wali ku. So, manos ke pung gamat. Batas ya ita. At e mi lalalabagan ita, nung ali masinturon kami, o kaya e ke mangan. Manos gamat bayu mangan. Kaybat na pu nita, nyang meragul kami, aliwa ne panabilin parati i tatang ku, mamagaral na kami. At parati nang sasabian kekami, e ko manako. Ala kung anak mapanako. At pota pung muli kami, atin yang akit, timo, minuli ku. Atin kung daralan lapis. Kaybat balu nang tatang ku, e na ne man seli ing lapis a ita, kutang na. E, tuknang nang dati ku magtapat. No me batian, no me batian, no me batian. Anggang mamin ku, kinua ke pu keng kaklase, aru, kandutan na ka susu kanita. Ay, tukyan na ka kandut susu anggang e me isubli itang lapis. Ala kung anak mapanako, ngana kanaku. At ita ing dinikdik na kekami. Anggang mangan ta nang asin, ngana, e ku pakan ing penako kekayu, nganang tatang ku. Anyang mengaragul na kami, baing tau, dalaga, aliwa ne batas i tatang ku. E na sabian e ko manos gamat, siguru ikua mi na ita. E na sabian e ko manako, balu na na ita. Anyang mangaragul kami, aliwa ne batas, ngana. Biasa ko sang makipalkarine, ngana. Biasa kong makipalkarine. E ku balu nung balu de pa reng kayna kanita, kipalkarine. E ku buri nung mamakiasawa kayu, ngana, subli da ko reng katuangan yu kekami, ngana. Biasa kong makipalkarine, ngana. Kaybat anyang linub ku pu seminaryu, etad na kung tatang ku, ya mu ing menatad kanaku, college na ku kanita king San Carlos. Linub ya king kuartu ku, sinopan na kung ayusan king kuartu ku. Kabang bubulung na kanaku, mamaus ka sana parati king Dios tung, ngana. Parati kang mamaus king Apung Ginu. Ita mu ing panabilin na, parati kang mamaus king Dios. Deta pung utus nang tatang kung areta, balamu baitang la. Step 1, e ka manos kang gamat. Step 2, e ka manako. Step 3, biasa kang makipalkarine. Step 4, parati kang mamaus king Dios. Baitang ya pu ita. Titas ya, titas ya, anggang metua kami. Siyempre, potang matua na ka, e, balu mu neng e ka manos, e, no, pisasabian itang manos gamat. Ito, e, no, ing kimua na ning Ginu karing Pariseo, balamu anggang metua la, e no sinulung, e no mebiasa, angga lang pamanos gamat. Ita mu ing lalon da. E no mebiasa kanita, balamu angga lang grade 1. Ita ing kakamuan na ning Ginu karela. Ot angga kayung manos gamat? Te yu isipan ating mas importante king pamanos gamat, ating mas mahalaga king pamanos gamat, ing maglinis ko pusu, ba kong milapit king Dios. Pero ali, anggang metua la, anggang mengatua la't mikayanak la't mikayapu, e, ing batas da pin, ing batas da pa rin, pamanos gamat. E no sinulung. Balamu yang kakamuan na ning Dios ita. Anggang itamu, no? Nu ing kasalpantayanan tamu, angga yang pamagrosaryu, rosaryu, rosaryu. E ku sabian e ya importante ing rosaryo. Anggang aku pu, neng e ku mipatudtud, neng magbiahe ku, magrosaryo ku. Pero e me abase ing kasalpantayanan o pangarelihiyoso na ning metung a tau nung e ya magrosaryo. Dapat kaybat na ning pamagrosaryo, mitas na ka man bagya. Biasa na kang manalangin, makipagsalitang tahimik king Dios. Dapat kaybat na nita, mitas nang bagya ing kekang kasalpantayanan. Biasa na kang makipagkapwa-tau, biasa na kang susopan mu ring kapatad mung mangailangan. Tang makanyan, e da kalupa reng eskriba ampong Pariseo, ay, anggang nang grade 1. O teno dugu sinulung. Anggang ini ya pa rin ing interes da ita. E la manos gamat, anggang nukarin mewasan, anggang nukarin mewasan, nanung gawan mu kareng platitu, nang gawan mu keng kutsara, e. E no dinagul yang kalulungkut na ning Ginu ita. Kaya pu, mapilan mu pung punto kaniting ebanghelyo. Adwa mu siguru, adwa mu. Mumuna ini. Anya pung magaral tamu, tuturu da kekatamu, cleanliness is next to godliness. E ku sasabian e ustu ing pamanos gamat, ali. Kamatutuanan, atin tang kasabian, cleanliness, kalinisan, tutuki ya king godliness, king kabanalan o king kadiosan. Minsan ating metung a tau, kinumbira ne ing Dios king bale na. Ginu, ngana, magpasyal ke king bale ku, ngana. Ba ming akit ing bale ku, ngana. O sige, ngana ning Dios, pasyalan da ka, ngana. So, minta ya pin ing Dios king bale na. O neng kalub na ning Apung Ginu, apansin na, atne karinat, atne kagulu, atne ka, ay, bala baligtad kayi, balamu liban yang malasing, nganang maku, kagulu. Ay, ngana ning Ginu, o ba't makanyan ya ing bale mu, karinat na, nganang makanyan. Kaybat ngana ning tau, ali pu wari Ginu, ngana, e mu naman lalu nung malinis ke gamat, lalu nu nung malinis ke pusu, ngana ning lalaki. Wa, ngana ning Ginu, ustu ita, ngana. Pero nung e me alinis ing sarili mung bale, makananu meng lilinisan ing sarili mung pusu? Nung e me balung linisan ing pibale-bale mu, makananu meng balung linisan ing pusu mu? Babalikan ku pu, anyang miras ku keng mumuna kung parokya, milipat kung parokya, miras ku keti, at ating mapilan pang parokya, meka lima ku pa mu pu atang parokya or apat a parokya. At atlu la pa reng talagang full-time na 6 years parokya. Yaku pu balu, mumunang diling gagawan ku kareng parokyang darasan ku, i maglinis. Maglinis ku, maglinis. Kasi karatang ku king parokya. At e pu aliwa kekatamu, ing mumunang utus ku kanita, balu ku karatang ku keti, tinipun ku ngan reng baryu, deng barangay council, ala tang gewa, Sabadu, mumunang Sabadu keti, miglinis tamu ngan, linis, linis, linis. At anggang ini pu, maglinis ku keni, e ku pagka itu. Ing kapagnasan ku mu pu sana, sana ing tutuking pari karatang na e maglinis. Sana ing tutuking pari karatang na makipagkilala ya at makipagkaluguran ya kekayu. Dapat talampasan ta ne ing pamaglinis. Pero e na buring sabian, ibaliwala taya ing pamaglinis. Pero dapat mi-graduate ta na karin. Ban kanita ing tutuking pari naman, ikayu ing harapan na, ing liturhiya yang samasnan na, ing pamakiabe kekayu yang lingunan na. Tutu pin pu, cleanliness is next to godliness. Atin metung a commander keng US Navy, ngana, ing metung a balu ku kanyang Atyu ku keng US Navy. Ing mumunang diling gawan mu, ing patingapun ngana, mumunang diling gawan mu, kayalsa mu king kama mu, wa pin ing kaybat mung menalangin, samasnan me ing kama mu. Ita ing mumuna mung diling gawan, ngana, samasnan me, linisan me ing kama mung pipagkeran. Uling ing tuturu na nita, istung ayayus me ing kama mu, mayan mu nang ayusan maski nanu king bie mu. Mayan nang tuki ing ayusan mu maski nanu king bie mu. At kaybat na ning patingapun, balu mu, munta ka king kamang malinis at magpainawa kang masalese. Amen? Amen. Kadua pung puntu, nuan taya mu pu ing dalit a pakibat na malaggu dang kinta ding kekatamung choir. Ngana pu ketang dalit a pakibat, nung pakatingiran ye, lawan ye pung pasibayu potang kauli yu. Ibat ya keng Salmo, ngana, ninu ing karapat-dapat marap at lungub at manuknangan king bale na ning Ginu? Ninu ing karapat-dapat lungub, manuknangan, at mibie-bie king bale na ning Ginu? Ya itang taung alang atatsa king pamibie-bie na. Biasang makipagkalrine. Itang darapat king katuliran. Itang parating magsalitang katutuan. E maglaram. At e gagamit king dila na king kapanyeran. Ini ing taung karapat-dapat lungub king bale ning Ginu. E magsalitang kalaraman, e ne gagamitan ing dila na king kapanyeran. Ya ing darapat katuliran, mie ya arapan na ning Dios. Buri ke mu pung i-pick up ang karakal da sinabi ning Salmo, itang e magsalitang kalaraman at e magsalitang kapanyeran karing kapara na. Atin ku pung metung kakaluguran kanita, ngana kanaku, nung ala ka rin balung sabian, ngana, e na ka magsalita. Nung ala ka rin balung sabian, e na ka magsalita. At nung e mu na rin nung e mu rin makakayap, e mu na daragdagan. E ne kailangan eksplika pu siguru ing dalit. Klaru ya kekatamu. Amen. Amen. Tauli pung kuwentu. Anggang ngeni, malilyari ini. Magtaka ku pu inyang baybay kung pari. Potang atin yang buring i-check ing US Embassy. Ing kaya pu, kutang na, tutu ing amanuanan ning tau ngeni, mibait ya pin king makanyan a petsa, deni pin deng pengari na. Padalan da ke pu sulat, formal sulat, from the US Embassy, from the consul, inquiring if these records are true based on your own records. Sabi ku kang dain, sing secretary, siya pu reng US Embassy, o, tita mu susulatanan da, tenala, munta NSO, karin la mangutang, deng records tamu, sulangan karin e. Tenala mangutang keng gobyerno, mabilis ing NSO. Ngana pung dains. Simple mu ing dahilan namu, ngana. Ikatamung susulatanan na ning US Embassy, uling balu na, ing pisamban, e ya maglaram. Uling king NSO, saguli. Bisa kang fake kayi, munta ka Peters, Angeles. Bisa kang fake diploma, munta ka Binido. Saguli ku. Maniwala ya. Ing US Embassy. Deng records tamu king pisamban, anggang nang malyari, anggang metung yang gulis. E tala dodoktoran. Tutu la. Uling malinis tang bale ning Ginu. Amen? Amen. Tauli pung kwentu. Makananu mu pu kanung abalung i Panis, ampo i Haris, ampo i Dutis, maglaram la? Makananu yung balu? I Haris, ampo i Panis, ampo i Dutis, maglaram la. Simple mu. Basta't ginalo ya ing labi da, maglaram la. Amen. Pasiag tayu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang paing Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ngeni ring panalangin tamu king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, parati kang maging malapit kekami. Itangan pu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya king keyang iglesia, papanatilian ne de sanang tapat king tradisyun ning kasalpantayanan, ausan king alang patanat a pamagbayu agpang king ebanghelyu, at ilisyan ne king pamangaut kareng lilipas a tradisyun ning tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya king kekatang bansa, ban ding batas at tuntunan tamu maging makatuliran la para karing sabla, at magdalang kapayapan, pamisanmetung at kaunlaran karing kekatang memalen. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya karing mebalu, karing ulila, at karing sablang mangailangan, ban iyarap no ring pusu ring sablang sasalpantaya king pamakiramdam king amanu ning Dios, at saupan na la. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya kekatamu keti at karing anggang kapamisanan Kristiano, saupan na kata sanang sumuyu keya king kabilugan tang pusu at e mu kapamilatan ding kekatamung labi. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Jomar at Rochelle Chipe, Ernesto at Liza Angeles, Jonathan at Christina Santos, Rudy Junior at Marites Belo. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Jesse Rodriguez Junior, Maria Arvela Canlas, Shera Iris Mendoza, Rafael Matthew Gaza, Jayare Dizon, Patrick Tiamzon, Teresita Plotner, Carlos Cruz the First, Ria Cuenco, Casey Aquino, Shekila Ann Tugay, ampo i Randy Bautista. At para pu karing kapasalamatan da ring kekatamung Thursday group, ring parating maglinis keni pisamban, ring kapatad tamung masakit, i Jesus Tayag, ing kaladua nang Arlene Tolentino, at para pu king kapasalamatan da ring Barangay San Agustin, at San Juan Bautista, at para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, karing intensyon tamu, karing familia tamu, karing kaparokya tamung masakit. Tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng maging malinis pusu, pilubluban, kaisipan, at buung kaladua, ba keng maging karapat-dapat lumapit keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting banal a daun, yatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu mi ing pengaku mung kaligtasan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Agyang pigtaksilan na ka ning metung ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. Ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan. Ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla, ing Ginu ming Jesucristo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, Keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kababaluan, importante ya pu ini, ngening dakal la pu ring mamamate at lilibing tamu king sementeryo. Neng maglibing ko pu, den mung taung kasabi yu king sementeryo, mumunan dili, i Kong Nito Sunglao, ing kekatamung cemetery manager, o kaya ing kekatamung sepulturerong i Meng David. Ila mu pu reng official pwede yung pakisabian. Nung atin kong kutang, munta ko pu king opisina, ilang makibat kekayu. Okay? Nung bisa kong kumang sarili yung magobra, pwede pu oneng sabian yu pa mu kang Brother Nito or kang Meng David, ing kekatamung sepulturero. Ban kanita pu, e la magugulu at maayus yang milibing ing mete yu. Okay? Klaro pu ita? So, e gana-gana pung transaction, pisasabian king sementeryo, i Brother Nito Sunglao, ya mung ating upaya, ating kayang sepulturero, i Meng David. Ila mu pung adwa ring pakisabian yu. Okay? Kaybat da reta, kaybat yung akasabi, then, ikayu nang bala kumang magobra or kaype. Pero ila mu pung pakisabian yu. Keng daratang pung first Friday, September 3, ala tanang misang abak, metung ya mu pu ing misa tamu itang 5:30 ning gatpanapun. Ken pung September 1, Miyerkules ita, magumpisa pu ing novena na ning San Nicolas. So, maganap pu ing novena da ampong fiesta keni namu king pisamban habang e pa normal ing sitwasyun at dakal ta pang kasung COVID, lalung-lalu na ketang siping da pung baryung San Juan ne pu. So, ing novena, fiesta para kang San Nicolas, keti ya mu pu pisamban, 5:30 ning gatpanapun. Ita pung first Saturday, September 4, atin tamu pung misang alas 6 ning abak. Kapanyausan pu karing kakasal i Alain Angelo Laquindanum ning San Agustin, kasal ya kang Venice Guanlao ning San Agustin, keng pung October 9, keti king kekatamung parokya. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Ay, pasibayu pu, neng Lunes, ala tamung opisina, pero magumpisa pung September 1, ing opisina tamu, king opisina, full day na. E ya mu kapit nang aldo. Magumpisa pung September 1. 8 to 12, 2 to 5 ing opisina pu king kekatamung parish office. Para pu karing sarili tamung intention at karing anak tamu, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Juan Bautista, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Bukas pu pala ing kafiesta na ning pangamartir nang San Juan Bautista. Nya ing imahen na pu atyu ya keti king pisamban tamu. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. In pung assignment tamu, simple ya mu, ngening paruminggu, ala pang maglaram. Okay? Salamat pu. Anggang keng tutuking Domingo, e pa rin pwede ing maglaram. Anggang mate kayu, e pa rin pwede ing maglaram. Salamat pu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.